Ntura ya Rorera, wondini ya Ruiri Rorera, ni babwithitie maandamano na kuinga barabara ya Ruiri wita Isiolo, bakimeneria mwitongo umwe uria bakuuga akwenda bacuna munda ya cukuru. Na aria aciari bacemanitie kiene kia cukuru, na nyumene mwitongo uu akinya na athimba munda na kwambiriria ubomakia na mucinka, na aria kasakasa ciumire ntere iu. Mawira Kirigia na utwambiriria cio utuku bwa rwari. Bau ni aciari ba cukuru ya Rwarera Primary gicigoone kia Buuri, baria bajukitie mathegi na kwandamana na kuinga barabara nene ya kuuma Ruiri gwita Isiolo, bakimeneria gitonga kimwe kiria bakuuga gitwire kumeneria mata githaka gia cukuru, na muthenya jwa naarua kieja na abithaa ba kuthima miunda, indi gia kurigara ni ati aciari bakuuria kiuria, mwitonga uju abombuthurire na kinya kuringa risasi ruone na gutiga ugwa bubunene butambite nteere iu. Tukubona, ka tukurigara imbi ikuthithika, nontu batu, tagea yo tukari, twitirue, tukirue imbu ya twana, indi muntu aja aturingia pistola, etwire, "Eberei, eberei, eberei babu au, uu tukaburinga," twaugua natu turenda ukua, indi twithira twitetaira haki yetu. Kiria bakwenda gwitira nabo cukuru, batunye cukuru munda, irerwa cukuru munda i 7 point something acres. Cukuru iria geukura, thaa ii ni nenkeri inya Saint JSS. Igakwa admin na dining igakwa na laboratory igakwa na. Bati injega beja thaa 7 bethire tutirathukana twinthe. Nandi gintu kiria giguturigaria, bati tuje munda juria tuijung'ana, indi juria tugwitirwa tiju. Kiria athithirie gintu so foolish, igwita fisto, cukuru, akara theguru, aritwa bai cukuru. Mbere ya aritwa. So, aritwa betu thaa 8, uturomba kuthoma ni anxiety iria i cukuru na mantu jaria baigirwe nontu batona mantu jau kairi. Kuja na antu ba land bambiria kuthima munda jwetu jwa cukuru, bakuthiria kuthima twabonia miaka yetu ya cukuru, nabo bathima yao. Tukuria gitumi ni atia bejire kuthima bati utwira bati turi aciari. Muntu uu ugwitwa Kanyamo ejira na pisto ambiria kuratha, ambiria gutugera cieguru cukuru, cukuru ambiria kugera na aciari na ana, amatuka na njira atwingiritite na pisto, na ndithia batu tukuria atiri, batu turi aciari ba Rwarera Primary ri, tuti na haki yetu kurwira cukuru yetu kana? Ni gintu kiria gikuciririe bamwe batongeria nteere iu, baria baugite bakarungama na aciari bamwe na cukuru, na gutigira kithaka kiu gia cukuru gitiuringithua kinya anini. Mheshimiwa Kithinji Ntuga mbira mbwire atiri, uti munda jwa cukuru jugeetana inya ikinya rimwe. Na aciari bonthe ba cukuru, ituthikirite? Aciari bonthe ba cukuru, baria bari aja, ruuju rukiri thaa 2, thaa 2 tutirimane aja cukuru, aciari ba cukuru. Ti sawasawa? Twethire turi au, na arimu ba cukuru na mbondi ya cukuru tumenye imbi itumie munda jwetu jwita. Kubwakikishira uju, ngugi ya ngavana iria nene, number one, ni kurwa na ithaka bia mwingi bitatunyanwe. Na ngavana ambira mara moja mbije aja, na akajukia hatua empui uria kumbikana agerie kuthiria thina iji. Twauga muntu uu twera OCS najukia hatua iria kumbikana, nontu ti uu umba kwija kuringira aritwa be kirasine bunduki. Nandi narua iji ndienda ubwakikishira uju. Ngeeta thaa iji na nkera ngavana uria gwakara, na ndienda ubwira guti munda jwenu jukaura inya ikinya rimwe. Na iromba ria aciari baa baria bari na muthuro jumunene nandi kithirikari kaunti ya Meru amwe na atongeria bangi mwanya mwanya gutonyera na mpwi na kuthingatira kioto nikenda gutigira kithaka kii gia cukuru gitaura. Iromba ndi nario ki thirikari, ni tuthiririe thina e munda juju, twitirwe munda, cukuru itirwe title, gitumi niki? Cukuru e Rwarera iti aana babaingi. Aana muciari utukenda kureta mwana cukuru e Rwarera nontu erwa munda juu ajugitite atia? Uti cukuru iri au ka cukuru gekuthira mwene munda gakejira i munda. Kwou aritwa aria uria cukuru ni aana bakai nontu bwa kwethirwa aciari bakirite aana bao nontu bwa thina e kura kamunda inkau, kamunda inkau igita rionthe imbio kagetite. Kwenda thirikari itonyere ntetone ici, nontu itwari maandamanone aria kairi, sabu cibo nario, na cibo nario, na itwari aciari ba Rwarera, na itwari na antu bonthe, atongeria bonthe, na twera mantu ja cukuru jakuthira, na mantu ja kanisa, independent ikuthira, na secondary na Rwarera primary. So, untu bubu itukwenda atongeria betu kuuma ward level mwanka national level, bename nthi, batutethie nontu bwa munda juu. Otherwise, jwarega kuthithia gututirwa kuringana na uria aciari bakwenda, tutiuma barabarene na maandamano tukenderea najo. Kiria tukwenda ni haki e cukuru e Rwarera ithithike. Tukwenda ngavana eje, kenda batwira batwina turi turi aciari. Haki yetu! Nkiripotera Weru TV kuuma ntuura ya Rwarera, wandini ya Ruiri Rwarera, gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.